Sí. Ronca despierta. Vení, vení, vamos a acostarte, Sandra. Ven. Dale, dale, que te está durmiendo ahí. Toma, toma, toma. Ay, eso es todo. ¿Y por qué no se acuesta a dormir? ¿Tiene miedo? ¿Tiene miedo? Yo si se duerme lo acuesto, Lee. ¡Qué asqueroso que no! Se engancha, ahí se que engancha de vuelta. Se está durmiendo de vuelta. ¿Pero por qué no me lleva a acostar? Porque me miedo que no se